السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام وعليكم ورحمة الله السلام ورحمة وبركاته. الله وبركاته. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى محمد وآله ومن تلا. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، فكم من زلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومن. إذا فكرت في ندمي عليها عضدت أناملي وقرعت سني، وما لي حيلة إلا رجائي وعفوك إن عفوت عني. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. اللهم اجعلني خيرا مما يظن. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. حي الله هذه الوجوه الطيبة، وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يحركها على النار، وأن يجعلها كمصابيح في جناته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، واجعلنا من خير الناس ممن تعلم القرآن، واجعل القرآن العظيم فينا وفي ذريتنا والصدق في الإخلاص والقبول والثبات. اللهم اجعلنا من اصطفيتهم لهذا الكتاب العزيز. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم اجعلنا من المصطفين الأخيار. اللهم أدم جميع خدمة كتابك وتعلمه وترتيبه وحفظه ومراجعته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم بلغنا شهر رمضان ووفقنا لقيام وقيام الكتابة. اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم رمضان وتسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هل تسمعونني يا حبيبات؟ هل الصوت مسموع؟ نعم مسموع إن شاء الله. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل القرآن نورا وهداية. الحمد لله الذي جعله شفاء للقلوب. الحمد لله الذي جعله حجة قائمة على عباده، كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: والقرآن حجة لك أو عليك. نترجم هذا أولا يا حبيبة. Nah, Masya Allah. Ya, beliau tadi membuka majelis kita dengan mengucapkan tahmid dan selawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau juga memanjatkan doa-doa berisi kebaikan untuk kita semua yang hadir pada sore hari ini. Kemudian beliau juga mendoakan agar kita semua yang hadir pada sore hari ini Allah sampaikan untuk menemui bulan Ramadan. Ya. Adapun judul yang kita bawa pada sore hari ini berasal dari sabda Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Al-Quran hujjatun laka au alaika. Al-Quran, apakah dia adalah atau musuh bagi kita? Nah, Masya Allah. فيا حبيبات، القرآن الكريم ليس كتابا يوضع على الرفوف. القرآن الكريم ليست كلمات نقرأها في المناسبات. kalau ada acara baca Al-Quran. القرآن الكريم رسالة من الله تعالى إلى قلب كل مؤمن ومؤمنة، إلى قلب كل رجل وامرأة، يخاطب القلوب، يوجه الحياة، يبني الروح. فالقرآن الكريم إما أن يكون رفيقنا في الدنيا وشفيعنا في الآخرة إن شاء الله، وإما أن يكون شاهدا على تقصيرنا يوم القيامة والعياذ بالله. Ya, Al-Quran ini bukanlah kitab yang didesain untuk disimpan di rak-rak, ya, hanya ditaruh di rak-rak saja,
atau kitab yang hanya dibaca pada acara-acara, pada peringatan-peringatan, pada hajatan-hajatan, melainkan Al-Quran ini adalah sebuah risalah, sebuah surat cinta dari Rabb kita, Allah Azza wa Jalla, kepada hati-hati manusia, hati para hamba yang membacanya. Di mana Al-Quran ini juga berfungsi sebagai pengkekal hati seorang, penguatnya. Ya. Kemudian dia adalah surat yang ditulis untuk memperkuat ruh kita semua yang membacanya. Naam, Syekh. متى يكون القرآن حجة لنا يا حبيبات؟ متى يكون حجة لنا؟ يكون لنا لصالحنا في هذه الأوقات إذا قرأناه بقلب حاضر ليس فقط باللسان. أحيانا والعياذ بالله نحن نخطئ حتى في مثلا عندما نقرأ ونحن لا نركز. وأولئك هم الفاسقون، أستغفر الله، الفائزون. لكن لأنه ما في تركيز، لأنه نحن نقرأ باللسان وقلبنا ليس حاضر. إذن عندما نقرأ القرآن بقلب حاضر يكون حجة لنا. عندما أتدبر آياته وأربطها بحياتي، يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. أنا أتدبر هذه الآية، الله تعالى حرم علينا السخرية من بعضنا، ولأن النساء مشهورات بهذا الأمر والله المستعان، لذلك قال ولا نساء من نساء، صح؟ طيب أنا أسقطها على حياتي، هل أنا من الذين التزموا بقول الله تعالى وأبتعد عن السخرية من العباد، أم أنا من الذين يسخرون؟ أتدبر الآيات وأسقطها، أربطها بحياتي حتى يكون لها وقع في هذه الحياة، وحتى يكون هذا القرآن الكريم حجة لنا. Iya, pertanyaan untuk menjawab soal kita pada judul atau tema webinar ini, kapankah Al-Quran itu menjadi sahabat kita atau hujjatun lana nanti di yaumil qiyamah? Ya, kapan kira-kira? Kapan dia menjadi seorang sahabat, sosok penolong kita? Ketika kita membaca Al-Quran dengan hati yang hadir, biqalbin hadirin. Ya, jadi kita tidak hanya membaca lafaznya saja, tetapi benar-benar kita hadirkan segenap hati kita, jiwa kita, ruh kita. Kita hadirkan ketika kita membaca Al-Quran. Ya. Kadang ada orang yang membaca sebuah ayat, wa ulaika humul faizun, seharusnya bunyinya itu faizun, tetapi karena dia tidak membaca dengan hati yang hadir, dia membacanya wa ulaika humul fasiqun. Padahal itu adalah perbedaan yang sangat jauh ya antara al-faizun dengan al-fasiqun. Ya. Kemudian Syekh tadi juga menjelaskan bahwasanya ketika kita membaca ayat-ayat Al-Quran dan kita benar-benar merenungi dan mengamalkannya. Misalkan kita baca di surat Al-Hujurat itu ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumin. Jangan, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian merendahkan suatu kaum. Ya. Dan ini adalah hal yang sering terjadi bahkan di antara para wanita. Ya, beliau katakan sesama wanita, sesama perempuan, sama-sama perempuan sih, tapi suka merendahkan satu sama lain. Nah, jadi janganlah kita membaca ayat tersebut pada lisan kita, tetapi pada prakteknya kita tidak mengamalkannya. Padahal itu adalah hal yang dilarang. نعم. متى يكون أيضا القرآن حجة لنا؟ عندما نلتزم بأوامره في أخلاقنا، في عباداتنا، عندما نجعله مصدرا للطمأنينة عند الحزن والضيق، عندما أكون ضيقة، عندما يكون لدي مشكلة، عندما أكون حزينة، ماذا أفعل؟ أحسن أنا أفتح يوتيوب حتى أنا أرى هذا يا ربي كوميديا صح؟ الشيء المضحك. لماذا؟ لأنه أنا حزينة أريد شيئا جميلا حتى أنا أفرح وأضحك. أتفرحين بشيء بغير كتاب الله؟
أتظنين أن الحزن سيذهب بهذه الأمور؟ لا والله، لا يذهب الحزن إلا كلام الله تعالى، لا يذهب الحزن إلا تعلقنا بالله تعالى، لا يجلب لنا السعادة إلا قربنا من الله سبحانه وتعالى، إلا التزامنا بكتاب الله سبحانه وتعالى، إلا اقتفاؤنا لأثر الحبيب صلى الله عليه وسلم. هنا نجد السعادة، هنا نجد الطمأنينة، هنا نذهب عن أنفسنا وعن قلوبنا الحزن والضيق، الهم والغم، الكرب الشديد، كله يذهب يا حبيبات عندما نتعلق بكلام الله تعالى، وعندما نستحضره في كل حالاتنا، في حالات السعادة وفي حالات الحزن. عندما نسعد ننسى القرآن؟ لا، بل يكون هو أول حاضر في قلوبنا. عندما نحزن ننسى القرآن؟ لا، بل هو كذلك أول حاضر في قلوبنا، نلتجئ إلى الله تعالى به لعله يفرج عنا ما نحن فيه. Ya. Kemudian keadaan apa lagi ya yang menjadikan Al-Quran itu sebagai sahabat kita, sebagai hujjatun lana? Yang kedua, beliau sebutkan al-iltizam fil akhlaki wal a'mal. Ya, kita beriltizam dengan akhlak dan amal kita agar selalu sesuai dengan ayat-ayat yang kita baca. Al-Quran yang kita hafalkan selama ini. Ya, sebagian orang mungkin pada mood-moodnya lagi capek, lagi sedih, lagi bosan, mereka berusaha untuk ngeboost atau menaikkan moodnya, kebahagiaannya itu dengan membuka YouTube, mencari video-video lucu, video-video yang menghibur, ya. Padahal kesedihan tidak akan bisa hilang kecuali dengan Al-Quran. Ya. Jadi tidak ada kebahagiaan yang bisa datang melainkan dengan Al-Quran, dan tidak ada pula kesedihan yang bisa hilang kecuali dengan Al-Quran. Ya, jadi baik kita dalam keadaan senang, happy, maupun dalam keadaan sedih, selalu jadikan diri kita itu ta'alluq bil Quran, terikat dengan Al-Quran. Ya, senang kita tetap baca Al-Quran, ketika sedih, ada masalah, ada musibah, kita tetap membaca Al-Quran. Ya. Ketika kita terus beriltizam, ya, bermulazamah dengan Al-Quran pada seluruh keadaan kita, insya Allah kelak Al-Quran akan menjadi sahabat kita di akhirat. Naam, Syekh. نعم، الله تعالى يقول: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. هل نبحث عن هداية يا حبيبات بغير كتاب الله تعالى؟ هل نبحث عن سعادة بغير كتاب الله تعالى؟ عندما دائما أذكركم بهذا الأمر، عندما نشتري جهازا من الأجهزة، أي جهاز، سواء كان تلفزيون، سواء كان غسالة ملابس، سواء كان غاسلة أطباق وصحون، سواء كان كاوية أو حتى لابتوب أو أي جهاز من الأجهزة، ماذا يوجد معه؟ هذا كتالوج، موجود فيه كتالوج الذي فيه المعلومات وكيف نستخدم هذا الجهاز، كيف نستطيع أن نتحكم في هذا الجهاز. أنت أيضا يا ابن آدم، أنا وأنت وهي وكل مخلوق من مخلوقات الله تعالى يوجد لدينا كتالوج. كل مشكلة قد تعترضنا موجودة في هذا الكتالوج. هذا الكتالوج القرآن الكريم. طبعا ممكن واحدة ستقول: يا أستاذة، ولكن عندما نشتري جهاز تلفزيون قديم، نحن نشتري تلفزيون قبل مثال 17 عاما أو 20 عاما، هل يستطيع هذا الجهاز نستطيع تشغيله على كتالوج لجهاز حديث خرج في هذا العام؟ لا نستطيع، لأنه هذا خلاص متطور أكثر من جهاز الذي قبل 20 عاما. ذلك أدلاما مسيبارو موجود فيه تكنولوجي، لبي تكنولوجيا موجود فيه أشياء جديدة. إلا القرآن الكريم من بداية الخليقة إلى أن يرث الله تعالى الأرض ومن عليها، كل شيء يا حبيبات موجود فيه. كل داء موجود في هذا الإنسان
علاجه موجود في هذا القرآن الكريم، صالح لكل الأزمنة والأمكنة، كل زمان وكل مكان القرآن الكريم صالح فيه وصالح للعمل، وجديد متجدد دائما لا يبلى، فهو كلام الله تعالى. Ya, Allah Azza wa Jalla berfirman, Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Al-Quran ini akan memberikan sebaik-baik petunjuk. Ya, misalkan kita ingin membuat sebuah masakan, ya, atau kita ingin mengetahui bagaimana sih tips dan trik mencuci yang baik, atau bagaimana sih cara ya pokoknya kegiatan-kegiatan rumah tangga, ya bagaimana sih cara membersihkan ini, membersihkan itu, seperti itu. Untuk mendapatkan referensi, terkadang kita akan membuka beberapa channel di televisi, atau kita membuka katalog-katalog, ya beliau tadi katakan ya, untuk mendapatkan maklumat atau referensi how to do something, ya. Biasanya kita akan mencarinya di YouTube atau di TV. Namun terkadang misalkan katakanlah kita sudah tahu bagaimana cara memasak masakan yang benar, ya, pada tahun ini. Apakah cara tersebut masih worth it untuk dipelajari oleh orang-orang 7 tahun mendatang? Ya, tentu saja sudah ketinggalan zaman. Ya, misalkan 7 tahun yang lalu orang-orang masih masak pakai arang. Di tutorialnya itu dituliskan, nanti dipanaskan di atas tungku, ya. Padahal 7 tahun setelahnya orang-orang tidak lagi memasak di atas tungku. Sudah di dalam oven, sudah di dalam microwave. Jadi kadang-kadang ya tutorial-tutorial tersebut pun bisa ketinggalan zaman. Berbeda dengan Al-Quranul Karim. Ya. Kalau kita senantiasa mencari tutorial kehidupan di dalam Al-Quran, maka Al-Quran adalah satu-satunya buku, guidance book yang tidak akan lekang oleh waktu, tidak akan luput dari zaman, ya, dari awal manusia sampai nanti hari kiamat, Al-Quran akan selalu relate dengan kehidupan manusia. Nah, Masya Allah. نعم يا حبيباتي، المرأة التي تعيش مع القرآن الكريم، طبعا ليس حديثنا فيه تشخيص للمرأة فقط، كل العالمين، الرجال والنساء والشباب والعجائز لكن نحن معشر النساء، أتكلم معكن الآن كمعشر النساء، نحن التي تعيش مع القرآن الكريم قلبها يزهر بالإيمان، أخلاقها تسمو بالقرآن الكريم، تثبت عند الابتلاء، إذا موجود البلاء قالوا أداء أجيان ثابتة ما شاء الله، استقامة. القرآن الكريم نورا لها في بيتها، نور لها في بيتها، في تربيتها، في علاقاتها. القرآن الكريم يحكمها، القرآن الكريم يعلمها، ينير دربها، القرآن الكريم معلم لها، القرآن الكريم هو ماذا نسمي أحيانا إذا نحن نريد السفر، مثال من هنا إلى سولو، نحن ماذا نفعل؟ نفتح GPS، صحيح؟ طيب عندما نفتح هذا GPS نستطيع أن نمشي في الطريق ما شاء الله، حتى أحيانا كذا ممكن ممكن نخطئ في الطريق، ثم نحن نفتح GPS خلاص موجود أداة نلاقي، حتى يعيدنا إلى الطريق الأولى الصحيحة التي مشينا عليها، التي أخطأنا، نحن كنا نمشي في هذه الطريق ثم أخطأنا، خلاص GPS الآن سيعطي لك حل ويعطيك طريقا آخر حتى ترجعي إلى الطريق الصحيح التي تركتها بدون قصد، حتى ترجعي إلى هذا الطريق. كذلك القرآن الكريم عندما نمتثله ونجعله منهجا لنا للحياة نسير عليه يا حبيبات، ليس فقط كلام، نحن نسير على هذا الكتاب العزيز. عندما نمشي على هذا الكتاب نتبع الأوامر التي أمرنا الله تعالى بها، نتجنب الأمور التي نهانا الله تعالى عنها، مثل GPS، حتى عندما نخطئ لدينا الحل، هو سيعيدنا مرة أخرى إلى الطريق الصحيحة.
سيذهب عنا صدأ المعصية التي ارتكبناها، سيهدينا من الضلال ومن الطريق التي أضعناها، يعيدنا إلى الطريق الصحيحة، إلى الطريق المستقيم إن شاء الله. Iya. Kemudian dia mengatakan bahwasanya anak-anak, remaja, orang tua, khususnya wanita yang hidup dengan Al-Quran, berjalan bersama Al-Quran, maka akan tampak pada hatinya yang penuh dengan keimanan. Ya. Kemudian Al-Quran itu juga akan tampak pada akhlaknya. Dan itu pastinya teruji ketika dia mendapatkan musibah, mendapatkan sesuatu yang di luar sangkaan atau dugaannya selama ini. Dan Al-Quran itu akan menjadi tameng bagi segala macam kegalauan, kegelisahan, kegundahan, ya. Dan wanita yang senantiasa berjalan bersama Al-Quran, maka dia akan menjadi cahaya penerang di rumah-rumahnya. Ya, Al-Quranlah yang menjadikannya bijaksana dalam mendidik anak-anaknya. Ya, Al-Quranlah yang mengajarkannya bagaimana cara mendidik anak-anaknya. Ya, dan Al-Quran ini beliau katakan mungkin fungsinya itu mirip-mirip seperti GPS atau Google Maps yang biasa kita pakai. Ya, terkadang kalau kita berpanduan dengan Google Maps itu, ia kadang membawa kita pada jalan yang keliru nggak? Pernah nggak kita ditunjuki oleh Google Maps, kemudian, lah kok salah jalannya? Lah kok ini jalan buntu? Nah, terkadang juga Google Maps memberikan kita rute atau jalan yang benar. Oh, ternyata ini benar jalannya. Dan meskipun katakanlah kita melewati jalan yang salah karena ditunjuki oleh Google Maps, biasanya Google Maps itu akan membuat reroute, ya, rute baru agar kita tetap sampai pada tujuan. Ya, sama seperti Al-Quran. Mau kita pernah berbuat maksiat atau berbuat dosa, atau mungkin pernah khilaf, tergelincir kepada kesalahan, maka Al-Quran itu akan terus membimbing kita ke jalan yang lurus. Ya, mau kita kadang belok kanan, belok kiri, ya kita kadang berhenti, tetap saja Al-Quran itu senantiasa menunjuki kita jalan untuk sampai kepada Rob kita. Nah, طيب الآن تكلمنا متى يكون القرآن الكريم حجة لنا. طيب متى يكون القرآن الكريم حجة على الإنسان؟ الآن نعرف إذا قرأناه بدون عمل. لا يسخر قوم من قوم وأنا أسخر من الصغير ومن الكبير ومن الرجل ومن المرأة، ما يأتي إنسان إلا وأسخر منه، ما تأتي امرأة إلا وأنا أسخر منها، ما تأتي، حتى أصبح كل الناس يخافون من لساني من شدة السخرية التي أسخر منهم. وكونوا مع الصادقين. كيف؟ عندما يكون الإنسان يعني والعياذ بالله يكذب وهو يقرأ هذه الآية، هو يقرأها في كل تلاوة، بل هناك أحيانا الحفاظ الذين يقرؤون الآية ويراجعونها ولكنه يكذب كما يتنفس، الله المستعان، نسأل الله السلامة والعافية. إذن هذا قرآن يا حبيبات بدون عمل. عندما الله سبحانه وتعالى يأمر المرأة بأن تستر نفسها وألا تبدي زينتها إلا لمحارمها، ثم نراها وهي تضع المسكرة وتدندن، تضع دندن في وجهها ثم تخرج وقد لبست الملابس الضيقة وقد وضعت في وجهها الألوان ورني وقد فعلت ما تغري به الرجال. كل إنسان يغوي بسببك ستكونين أنت مسؤولة وتحملين نفس إثمه، لا ينقص من إثمه شيء، ولكن أنت أيضا ستكونين حاملة لهذا الإثم مثل إثمه إلى يوم القيامة، لأنك أنت السبب في هذه الغواية. فهم يا حبيبات؟ هذا عندما نقرأ القرآن الكريم بدون عمل. اللهم اجعلنا من العاملين بهذا الكتاب العزيز. عندما يقرأه الإنسان بدون عمل يكون حجة عليه. Kemudian kita akan transisi ke judul yang kedua, ke subbab yang kedua. Ketika Al-Quran ini menjadi hujjatun alal insan, menjadi saksi yang akan memperberat,
ya hisab kita kelak di yaumul qiyamah. Pada saat apa itu? Pada saat kita membaca Al-Quran tanpa mengamalkannya. Wal'iyadzubillah. Ya. Terkadang sebagian orang ya ketika membaca sebuah ayat, contohnya ya, tadi ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaum, janganlah kalian merendahkan orang lain, kaum yang lainnya. Nah, kita membaca ayat tersebut, tetapi pada prakteknya kita senang sekali meremehkan orang lain. Ya. Senang sekali mengejek-ejek orang lain. Senang sekali berkomentar negatif di medsos, misalkan, ya, bersikap julid terhadap orang lain. Ya. Padahal kita setiap harinya memurojaah ayat tersebut, membaca ayat tersebut, bahkan kita sudah menghafalnya sejak SD atau sejak SMP, tetapi tetap saja pada prakteknya kita nol besar. Ya. Itulah yang menjadikan Al-Quran itu sebab yang memperberat, ya, mempersulit keadaan kita ketika dihisab di hadapan Allah Ta'ala. Kemudian ketika kita membaca ayat, wa kunu ma'as shadiqin, jadilah kalian bersama orang-orang yang jujur. Kita menghafalnya, kita membacanya, kita mentadaburi ayatnya. Tetapi bahkan pada setiap nafas kita yang kita katakan adalah kedustaan. Dan ini tidak hanya terjadi pada orang awam ya akhwat. Bahkan para hufaz, beliau katakan tadi, juga senang melakukannya. Dia membaca Al-Quran, tetapi suka berdusta, suka berbohong, suka menipu orang lain, suka memanipulasi orang lain. Ya, itulah yang menjadikan Al-Quran nanti yang akan memusuhinya kelak di hari kiamat. Kemudian, ini khusus bagi para wanita juga. Ketika Allah Ta'ala memerintahkan kita semua untuk tidak menampakkan perhiasan ya di hadapan non-mahram kita. Ya, tetapi kita senang sekali berhias di hadapan non-mahram kita. Semakin berwarna-warni gamis kita, semakin pede keluar rumah. Semakin belang-beling blush on kita, semakin pede, semakin senang, suka dipuji oleh orang lain. Ya, semakin menor, semakin bahagia. Ya. Dan ini sebenarnya tidak hanya menjadi dosa bagi kita, tidak hanya menjadi Al-Quran sebagai musuh kita, tetapi juga kita sebagai pionirnya, orang yang mempraktekkannya akan mendapatkan dosa orang lain yang meniru kita. Misalkan kita terkenal sebagai hafidhoh. Oh, aku ingin meniru gaya dia deh. Dia kan penghafal Al-Quran. Padahal kita suka menampakkan keindahan diri kita, memakai perhiasan yang mencolok. Ya. Karena orang lain meniru kita, sehingga dosa orang tersebut kita dapatkan juga. Menjadi dosa jariyah yang terus-menerus akan kita dulang kelak di yaumul qiyamah. Wal'iyadzubillah. Nah, syukur. متى يا حبيبات يكون القرآن حجة على الإنسان؟ إذا عرف الحكم الشرعي وخالفه. عرف أن الكذب حرام ولكنه أيضا يكذب. عرف أن السرقة حرام ولكنه أيضا يسرق. عرف أن الافتراء على خلق الله تعالى حرام ولكن ما زال يفتري. عرف أن هناك أمور كثيرة محرمة حرمها الله تعالى عليه. خروجك متبرجة حرام، إبداء زينتك حرام، أن ننظر إلى الحرام حرام، أن نفعل النميمة بين الناس حرام، أن نضر بالآخرين حرام. إذا عرفنا هذا كله ومع ذلك ما زلنا نمارس هذا، أيضا هنا يكون القرآن حجة على الإنسان. Ya, kemudian yang kedua, kapan Al-Quran itu menjadi musuh kita di hari kiamat? Ketika kita mengetahui hukum-hukum yang terdapat di dalam Al-Quran, ya, hal-hal yang telah Allah haramkan atas kita, tetapi kita menyelisihinya, tidak mau patuh. Ya, kita tahu bohong itu haram, ya, berkata dusta itu haram, tetapi kita tetap saja melakukannya. Atau kita tahu bahwasanya mencuri, mengambil hak orang lain adalah perbuatan yang haram, tetapi kita tetap saja melakukannya.
atau kita tahu bahwasanya mengada-ada atas nama Allah bersumpah palsu adalah hal yang haram, tetapi kita suka sekali menggunakan nama Allah untuk sumpah palsu, ya, mengada-ada atas nama Allah. Ya, seluruh keharaman yang kita ketahui asalnya dari Al-Quran, kita tahu itu harus dijauhi, tetapi kita lakukan. Ya, ketika kita tetap saja menampakkan perhiasan kita, ketika kita suka berbuat namimah, mengadu domba satu sama lain, ya kita tahu itu haram, tetapi kita melakukannya. Ya, ketika saat kita menyelisihi apa yang Allah haramkan tersebut, saat itulah Al-Quran itu berubah menjadi musuh kita. Ya Allah, ana sendiri merinding ya menerjemahkan ini. Nam. Waliyadzubillah. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah. Naam, syukran. آمين يا رب العالمين. عندما يسمع آيات الوعيد ولا يتحرك قلبه، لا يخاف، يكون حجة عليه. عندما يهجر القرآن الكريم في زحمة هذه الدنيا يكون القرآن حجة عليه. الله تعالى يقول على لسان الحبيب صلى الله عليه وسلم: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. طبعا عندما نتحدث عن هجر القرآن الكريم هو لا يعني فقط ترك التلاوة، هو يشمل أيضا هناك من يهجر التدبر في القرآن الكريم، هناك من يهجر العمل بالقرآن الكريم، هناك من يهجر التحاكم إلى القرآن الكريم. ما معنى التحاكم يا أستاذة؟ نحن عرفنا ما معنى تدبر، عرفنا ما معنى العمل، لكن ما معنى التحاكم إلى القرآن الكريم؟ الحكم الذي يحكم به القرآن الكريم بين الناس، الحكم الذي يقع عليك عندما ترتكب هذه المعصية. الله سبحانه وتعالى مثلا جعل حكم الزاني غير المحصن 100 جلدة وتغريب عام، هذا في سورة النور، 100 جلدة ويغرب عاما عن بلده. طيب الذي يهجر هذا الحكم وكثيرا قد هجر والله المستعان، بل إن الأحكام ما عاد والله المستعان، يعني هناك من يقيمها إلا من رحم ربي. الأحكام الشرعية في حياة الإنسان وما يمر في حياته من أمور ومن أشياء ومن كلها لها أحكام شرعية تتراوح تتردد ما بين حلال وما بين حرام وما بين مباح، يعني إذا فعلته لم تؤجر، وإذا تركته إذا فعلته لم تؤجر، وإذا تركته كذلك لم تؤجر. فهذا هو المباح. المستحب الذي إذا تركته لم تؤجر وإذا فعلته أجرت إن شاء الله. هذه كلها التي تتراوح فيها حياتنا، هذه الأمور يا حبيبة كلها عندما نعلمها ولا نقيمها، هذا هجر أيضا للقرآن الكريم، لأنه هجر التحاكم بالقرآن الكريم. Ya, kemudian yang kedua, keadaan yang menjadikan Al-Quran itu sebagai musuh kita di akhirat, ketika kita membaca ayat-ayatnya, tetapi ayat-ayat tersebut tidak menggetarkan hati kita, tidak memberikan dampak ya pada kehidupan kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Ya. Para rasul itu berdoa kepada Allah, sesungguhnya kaumku ini menjadikan Al-Qur'an ini sebagai sesuatu yang mahjura, diabaikan. Dan apa makna mahjura di sini? Ya, ada beberapa makna dari mahjura. Mahjura itu tidak hanya ketika seseorang meninggalkan bacaan Al-Quran, ya. Itu termasuk, tetapi tidak hanya sebatas itu ya. Tetapi ketika seseorang juga meninggalkan untuk mentadaburinya, meninggalkan untuk mengamalkannya, meninggalkan untuk bertahakum, ya, berhukum dengan Al-Quranul Karim. Ya. Contoh dari tahakum ini, misalkan di surat An-Nur, ya, ketika Allah Subhanahu wa taala
memerintahkan bagi para pezina yang belum menikah ya, itu dicambuk sebanyak 100 kali cambukan. Nah, ketika kita tidak melaksanakannya, ya, tidak berhukum dengan hukum Allah Subhanahu wa taala, maka kita telah berbuat mahjuro. Kita telah mengabaikan Al-Qur'an. Ya, dan termasuk dari tahakum itu bukan hanya pada hukum-hukum had saja, tetapi semuanya, ya, semua hukum yang terdapat di dalam Al-Qur'an, baik halalnya, baik haramnya, maupun yang mubah. Mubah itu adalah hal-hal yang boleh kita kerjakan, tetapi ketika dikerjakan tidak mendapatkan dosa maupun pahala. Nah, syukur. أيضا متى يكون القرآن حجة عليك؟ عندما يهجره لا يجعله مرجعا في قرارات حياته. عندما يكون لدينا قرارات في الحياة لابد موجود لدينا أمور، هذه الأمور لابد أن نقرر فيها إما أن نفعلها وإما أن لا نفعلها. طيب أنا أقرر هذا الشيء، لماذا؟ أنا أريد هكذا، وهذا الشيء لا قررت أني لن أفعله، لأني لا أريد، مع أن الحقيقة والصحيح والصواب أن تقومي بهذا وتنتهي عن هذا. لو رجعت إلى القرآن الكريم لعرفت أن القرار الصحيح هنا، وذلك القرار خطأ، ولكن أنت تختارين بنفسك. إذن الآن أنت أصبحت هاجرة للقرآن الكريم من جعله مرجعا لقراراتك في الحياة. طيب القرآن الكريم يا حبيبات، يعني نحن النساء. طيب نترجم هذا أولا يا أستاذة زهرة. Nah, Syahwati. Kemudian bagian dari mahjuroh ya, tadi beliau lanjutkan bahwasanya seseorang dikatakan telah mengabaikan Al-Qur'an ketika dia tidak menjadikan Al-Qur'an sebagai marja', sebagai referensi ya pada setiap keputusan-keputusan yang dia ambil. Ya, terkadang kita ketika membuat keputusan itu membuatnya berdasarkan keinginan kita. Oh, aku mau melakukan ini. Oh, aku nggak mau melakukan ini. Tidak seperti itu ya. Seseorang yang ingin menjadikan Al-Quran sebagai sahabatnya, dia harus menjadikan Al-Quran ini sebagai tolak ukur dari keputusannya. Misalkan, dia akan memutuskan sesuatu, mengambil keputusan yang berat. Ya. Dia sesuaikan atau dia mengambil pertimbangan dari Al-Quran. Maka itulah keputusan yang paling baik, keputusan yang paling tepat ya. Tidak berdasarkan hawa nafsu kita, berdasarkan keinginan kita semata. Nah, syukur. طيب النساء قلوبهم رقيقة. القرآن الكريم ماذا يخاطب؟ يخاطب هذه الرقة الموجودة في قلوب النساء، يهدئ هذه القلوب ويقويها. الله تعالى يقول: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. فالقرآن الكريم يا حبيبات شفاء من القلق، دواء من الحزن، ملجأ عند الخوف، نور في ظلمة الطريق. يا حبيبات نحن الآن في زمن الله المستعان كثرت فيه المصائب والمصاعب، أصبحنا نعاني في كل الاتجاهات، ما عاد لنا من ملجأ إلا الله سبحانه وتعالى، ما عاد لنا مما يخرجنا من هذه المصائب جميعا إلا كتاب الله سبحانه وتعالى. الله بالقرآن الكريم. Iya, khususnya bagi para perempuan, para wanita, kita ini hatinya itu sangat lemah, roqiqoh, sangat tipis, fragile ya, gampang pecah ya. Dan oleh karena itulah kita para wanita adalah sosok-sosok yang paling membutuhkan Al-Quran sebagai penguat hati kita, sebagai penenang hati kita dikala kita sedih, dikala kita gelisah, gundah, lelah. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa." Dan kami telah menurunkan Al-Quran yang menjadi obat,
yang menjadi penawar bagi segala macam kegelisahan, segala macam penyakit. Ya. Al-Quran ini sebagai malja, tempat kita pulang ketika kita sedang takut, ketika kita sedang berada dalam kondisi yang tidak stabil, tidak aman, ya. Dan ada hari-hari di mana rasanya itu musibah atau ujian itu selalu datang dalam setiap sudut kehidupan kita, kanan, kiri, depan, belakang, ya. Sepertinya kita selalu didatangi oleh musibah yang bertubi-tubi, yang tidak pernah berhenti. Ya, oleh karena itu kita membutuhkan sebuah penguat, ya, sebuah penawar, sebuah tameng dari segala macam musibah yang datang, yaitu Al-Quranul Karim. Naam Syekh. المسؤولية التي علينا نحن تجاه القرآن مسؤولية كل امرأة عظيمة تجاه كتاب الله تعالى. انتبهوا لهذه النقاط. لا بد أن يكون لنا ورد يومي ولو صفحة كل يوم. طبعا أنا أتحدث عن النساء العاديات، أما بالنسبة لأهل القرآن فلا بد أن يكون لهم ورد ثابت لا يقل عن جزء على الأقل في اليوم. Ya, dan Al-Quran ini merupakan tanggung jawab kita sebagai seorang perempuan untuk terus membacanya, ya. Khususnya untuk para awam, para pemula mungkin, ya. Jadikan wirid atau keseharian, ya, bagian dari rutinitas ibadah kita itu ada di dalamnya membaca Al-Quran, ya. Itu untuk orang awam. Khusus untuk para penghafalnya, apalagi orang-orang yang telah mendapatkan sanad, paling sedikit minimal itu 1 juz Al-Quran dia baca, dia murojaah, ya. Nilai plus kalau dia sekalian mentadaburinya. Nah, Syekhoti. أيضا أن تتعلم معاني الآيات. ماذا تطلب مني؟ تطلب مني أن أتطهر إذا قمت إلى الصلاة، وأن يكون وضوئي كذا وكذا وكذا، يبدأ بغسل اليدين ثم بعد ذلك بالمضمضة والاستنشاق والاستنثار، بغسل الوجه، بغسل اليدين إلى المرفقين، بمسح الرأس مع الأذن، بغسل الرجلين. كل آية ماذا تريد مني؟ ماذا سأفعل مع هذه الآية؟ أتعلم منها أن أربي أبنائي على حب القرآن الكريم. اجعلي لهم هدية، كل سورة يحفظونها هدية، ولو هدية صغيرة، المهم أن يتعلم أن هذا القرآن ما يأتي إلا بخير. اربطي القرآن الكريم بكل جميل. ذهبتم في مكان جميل، ذهبتم إلى مكان جميل، قولي هذه هدية من الله تعالى لأنك تحفظ القرآن، لأنك حفظت سورة جديدة، لأنك حفظت آية جديدة. ربيهم على حب القرآن الكريم. أنت حزين، اقرأ القرآن يا ابنتي، لأنك إذا قرأت القرآن الله تعالى سيذهب عنك الحزن، وهكذا حتى ينشأ هؤلاء الأبناء محبون لكتاب الله تعالى. أن يكون القرآن الكريم حاضرا في البيت، في السلوك، في الأخلاق. لا تكذبي، لا تسرقي، لا تغتابي، لا تنمي، لا تعصي الوالدين، لا تعصي الزوج. حاولي أن تتعاملي مع الجميع بما يرضي الله سبحانه وتعالى. اصبري وصابري ورابطي. المرأة الصالحة تبدأ دائما بنفسها، ثم بعد ذلك تصلح بيتها، ثم بعد ذلك إذا أصلحت نفسها ثم بيتها أصبحت مؤثرة في المجتمع. Iya. Kemudian wajib bagi kita semua untuk mempelajari makna dari ayat-ayat yang kita baca. Kita sudah membacanya, sudah menjadikan Al-Quran sebagai wirid harian kita. Kemudian yang kedua, tugas kita adalah mempelajari makna ayat-ayatnya. Ya, misalkan ayat tentang toharoh, ya, tata cara untuk bersuci sebelum sholat, ya. Bagaimana cara membasuh muka, bagaimana cara membasuh tangan, membasuh kepala, ya. Hendaknya kita mempelajari ayat yang sudah kita baca.
Ya, ketika Al-Quran memerintahkan kita untuk bersuci, bertoharoh, pelajari bagaimana caranya. Seperti itu ya. Kemudian hendaklah kita sebagai wanita khususnya para ibu, para ummahat ya, atau para asatidzah, para guru untuk mendidik anak-anak agar mencintai Al-Quran ya. Untuk mencintai Al-Quran dalam setiap keadaan mereka. Misalkan mereka sudah menghafal satu surat baru ya atau satu ayat baru, kemudian kita memberikan mereka hadiah. Meskipun hadiah yang sederhana, hadiah yang kecil, kita ajak mereka jalan-jalan, beli jajan ke Indomaret, katakan, ini adalah hadiah dari Allah karena engkau telah menghafalkan satu ayat. Ya, ini adalah hadiah dari Allah karena engkau telah menghafalkan 2 ayat, telah menghafalkan satu surat. Ya, kembalikan kebahagiaan mereka itu kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, sehingga mereka itu benar-benar mencintai Al-Quran. Ya, benar-benar mencintai untuk menghafalkan Al-Quran. Ya, kemudian ketika mereka sedih, ajak mereka untuk tetap membersamai Al-Quran. Ya, ketika mereka sedih, ayo kita membaca Al-Quran. Mudah-mudahan Allah menghilangkan kesedihan kita, ya, menghilangkan air mata kita, seperti itu. Dan jadikanlah Al-Quran ini hadir di rumah-rumah kita, ya, tampak pada akhlak kita. Ya, ketika Al-Quran mengatakan jangan mencuri, maka janganlah kita mencuri. Atau jangan berghibah, maka janganlah kita menggibahi orang lain. La takdzib, jangan berdosa, maka janganlah kita berkata dusta, berkata bohong. Ya. Kemudian taatilah suami, seperti itu. Dan adapun hal-hal ya yang mungkin kita dapatkan musibah-musibah atau cobaan, gangguan, maka hendaklah bagi diri kita semua untuk bersabar. Ya, bersabar atas musibah yang menimpa kita. Dan ketika kita memulainya dari diri kita sendiri, ya, menampakkan Al-Quranul Karim pada akhlak kita, insya Allah hal tersebut akan tertular dengan anggota keluarga kita yang lain di rumah. Ya, ketika rumah kita bagus, ya, rumah Ummu A bagus anak-anaknya, dirinya, kemudian rumah Ummu B juga seperti itu, maka rumah-rumah yang di dalamnya ada pendidik, ada ibu yang mendidik anaknya dengan Al-Quran akan berkumpul menjadi sebuah mujtama', sebuah masyarakat Qur'ani. Ya, insya Allah ya. Insya Allah kita mulai dari diri kita sendiri, kemudian dari rumah kita, baru kepada masyarakat. Naam, Syekhati. أيها حبيبات، خاتمة القرآن سيشهد، فإما أن يشهد لنا بأن عظمناه، بأن عملنا به، وإما أن يشهد علينا بأن قصرنا وأن أعرضنا عنه والعياذ بالله. فهيا يا حبيبات، الله الله في أن نجعل القرآن العظيم أنيسا لقلوبنا، نجعل القرآن العظيم مرشدا لحياتنا، نجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وحجة لنا لا علينا، واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. نترجم هذا أولا يا حبيبة. Nah, Syekhati. Kemudian ya sebagai penutup kalimat dari beliau, Al-Quran ini ya nanti akan memberikan kesaksian kepada setiap manusia, tetapi kesaksian tersebut bisa dua. Yang pertama, kesaksian yang akan memperberat, menyulitkan hisab kita, atau kesaksian yang akan menolong kita, mempermudah hisab kita kelak. Ya, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita para penghafal Al-Quran, pembelajar Al-Quran, yang Al-Qurannya tersebut menjadi sahabat mereka, menjadi syafaat, menjadi penolong mereka kelak di Yaumul Hisab. Amin ya Rabbal Alamin. Nam syukur. يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى نياط عروقها في نحرها والمخ في تلك العظام النحل، اغفر لجمع تاب من زلاتهم ما كان منهم في الزمان الأول. يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فلكك المشحون، يا من أحال النار حول خليله روحا وريحانا بقولك كوني، يا من أمرت الحوت يلفظ يونسا وسترته بشجيرة اليقطين،
يا رب إنا مثله في كربة فارحم عبادا كلهم ذنوني. تم الكلام وربنا المحمود وله المكارم والعلا والجود. وعلى النبي محمد صلواته ما ناح قمري وأورق عود. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. أخيرا وليس آخرا أشكر ابنتي الحبيبة وقرة عين الأستاذة زهراء. أشكر ابنتي الحبيبة حنان. أشكر بناتي الحبيبات جميعا. أسأل الله سبحانه وتعالى بناتي الحبيبات أن ينفعكم وأن ينفع بكم وأن يجري الخير على أيديكم أنتم وجميع أخواتكم، أستاذة مصفوفة، أستاذة قانتة، أستاذة ألفي، أستاذة كاميليا، أستاذة جميع بناتي من أول حتى هذا اليوم. أسأل الله يا بناتي أن يجري الخير على أيديكم وأن يوفقكم وأن يجعلني وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، وأن لا يحرمكم أجر ومثوبة جميع الأعمال القرآنية التي تقومون بها. واعلموا أن كل تعب تتعبونه في هذا العمل القرآني يا بناتي هو لكم إن شاء الله أضعافا مضاعفة عند رب العالمين. فلا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن شاء الله. وواصلوا هذا العمل القرآني وسيأتيكم خراجه ولو بعد حين. إن شاء الله سترون النتيجة والثمرة في قادم الأيام، وسترون الثمرة والنتيجة في موازين الحسنات، وسترونها إن شاء الله في يوم القيامة عندما تتطاير الصحف. أسأل الله ألا يحرمني وإياكم أجرهم ومثوبتهم بنات الحبيبات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة وعليكم الله السلام وبركاته. ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian beliau juga membacakan doa untuk kita semua yang hadir pada sore hari ini. Ya, kemudian ucapan terima kasih beliau juga kepada seluruh murid-murid beliau. Ya, mungkin ada di antara kita di sini para tolibatnya Syekhul Alam. Beliau mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya yang telah hadir dari murid beliau yang paling pertama Ustazah Masfufah sampai murid beliau pada hari ini yang sedang berada di Bogor. Ya, beliau mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan beliau juga berpesan setiap keletihan, rasa lelah kita dalam mengamalkan Al-Quran, yakinlah rasa lelah tersebut akan menjadi pahala, akan berubah bentuk menjadi pahala yang berlipat ganda kelak di Yaumul Qiyamah. Beliau berpesan ya, mengutip ayat Al-Quran, "Fala tahinu wa la tahzanu wa antumul a'laun." Janganlah kalian merasa lemah, merasa rendah diri, janganlah kalian merasa sedih, padahal kalian adalah orang-orang yang paling tinggi kedudukannya bersama Al-Quranul Karim. Ya, kami cukupkan dulu sampai di sini selaku penerjemah. Kami kembalikan acaranya kepada MC. Tafadhali. نتقدم بخالص الشكر وجزيل الامتنان إلى فضيلة الشيخ وأحلام ناجي حزم القوح على هذه المحاضرة القيمة النافعة التي أثرت قلوبنا وعقولنا. كما نتوجه بالشكر الجزيل إلى الأستاذة الزهراء على جهودها المبارك في الترجمة والتيسير، فبارك الله فيهما ونفع بهما وجزاهما الله عنا خير الجزاء وجعل ما قدمته في ميزان حسناتهما. Alhamdulillah, baru saja kita telah menyimak pemaparan materi yang sangat luar biasa. Semoga dengan ini semakin menambah intensitas kita terhadap Al-Quran, sehingga ia menjadi penolong kita di akhirat kelak. Amin. Selanjutnya, memasuki sesi tanya-jawab, kami persilakan kepada peserta yang hendak bertanya, silahkan disampaikan melalui raise hand atau room chat di aplikasi Zoom. Silahkan akhwat jika ada yang ingin bertanya.
Baik, jika semua insya Allah sudah cukup ya. Alhamdulillah kita telah sampai di penghujung acara yaitu penutupan. Sebagai penutup, tak lupa kami ucapkan jazakumullahu khairan kepada Syekhah Ahlam Naji Hizam Al-Quh, juga kepada Ustazah Az-Zahra atas ilmu yang telah disampaikan hari ini. Marilah kita bersama-sama memanjatkan doa, semoga ilmu yang kita peroleh pada webinar ini menjadi ilmu yang bermanfaat, menambah keimanan kita, serta menjadikan Al-Quran sebagai hujjah bagi kita, bukan hujjah atas kita. نسأل الله أن يوفقنا لخدمة الدين والعلم. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه ولا تجعل في قلوبنا رياء ولا عجبا بل ثبتنا على الإخلاص في جميع خطواتنا واجعلنا من المقبولين آمين اللهم آمين. Amin. Allahumma amin. Akhir kata, kami selaku MC mohon maaf apabila selama memandu acara terdapat kekurangan. Terima kasih atas perhatian seluruh peserta. Kita tutup dengan hamdalah dan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikunna. Barakallahu fiikum. Fi amanillah saza. Oh, sekarang.